Là-dedans, il y a des choses qui pourraient servir. Qui font des petits cliquetis. Il y a un peu toutes les tailles, donc faut chercher un peu là-dedans. Il y a ça, des petites conneries. J'ai pas tout ce que je pensais là-dedans, mais... Là, il y a des petites bricoles, des conneries, une espèce de pendentif. Je te laisse regarder. Et puis il y a des choses qui font des petits cliquetis. Faut voir, ça faut tester. Ça, ces petits trucs fins comme ça là. Je sais pas ce que c'était, ça fait penser à des clous, des petites tiges. Ouais. Pas mal ça, je pense. Hein. Ça? Ouais. Je pense pour les lettres. Hein. Pour donner un petit fond de bruit de lettres en même temps que les écorces. Ouais, ouais, c'est un peu résonnant, mais. Ouais, ça me gêne plutôt pas ça. trop. Peut-être. Aussi. Ouais. On va essayer? Ouais, ouais. L'arythmos, c'est un espèce de décompte temporel qui passe, et quand on passe devant la barre rouge, ça lui permet de savoir que c'est à ce moment-là qu'il doit faire le son. Donc il repère le numéro qui correspond au moment où il a un point de synchro, par exemple on va dire là, le changement de plan, tac, il a repère à quel numéro c'est, et ensuite quand on revient en marche arrière, il sait qu'il doit commencer à animer, il sait qu'il doit commencer à bruiter à partir de ce plan. Et il repère tous les numéros qu'il doit faire, par exemple si c'est 10 coups de hache, il repère les 10 coups de hache. Ouais, un peu plus de niveau. Alors on y va. Ok. J'ai loupé la chute. Je ne savais que faire. Attendre de me faire arrêter, fuir le plus loin possible. Où est-ce que c'est le livre dans le feu? Ok. C'est juste après cette séquence. C'était hein? Juste avant. Clock. Ouais. Ok? Ouais. Bon, je renommerai après. Ça c'est bien. Sachant que là-dedans il y avait plutôt des trucs péchus avec les souffles micro et tout ça. Ouais, parce qu'il y avait le zoom arrière. Mais... Ouais, alors j'ai regardé. Moi j'y crois, hein. Ça peut marcher ça. Hein. Ouais. Non? Peut-être. Faut écouter dans l'ensemble. Ouais. Franchement. Je suis pas totalement convaincu. Ça marche bien. C'est marrant, le gars qui m'a retenu. Ouais. C'est alors que j'ai soudain compris. Ma mère. Elle aussi. Cette neige elle est pas mal. Hein. Ouais. Faut la mettre que pour le plan de fin. Enfin, il faut on va voir, on la mettra qu'à des moments précis. Là elle est trop présente.
Alors, enfin. Bon, on va voir, on va faire frotter ça. Ok. Et ben on y go? Ouais. Voilà. Et qu'on écoute en mono. C'est mieux, non? Ça, c'est vachement intéressant. C'est 10 fois mieux, je trouve. Ça c'est joli, ça. Mm. On entend un peu la bouteille. Ouais. C'est bien les bulles. Ouais, ça c'est joli. Très étonnant comme bruit de bulle. C'est pas mal. Et après je tripote, tu vois. Pas du tout. Oui, t'appuies sur... Ouais. Pour quand elle pose, Ouais. je pense. Ah ouais, ouais, très bien. Cool. Bon, ok. Et tu disais? Je suis très content parce que il y a un côté un peu organique, un peu bizarre quoi, dans ce son. Mm. Et ça va bien marcher, je pense. On entend un tout petit peu le fond de métal, mais très léger. Parce qu'il y avait, c'est une assiette en métal. Et du coup, ça mélange un peu les envies que tu avais. Ça, c'est bien. Sa peau bariolée m'hypnotisait. J'étais envoûté par le chant de ses mots. C'était déjà trop tard.